Nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob txhua leej txhua tus nyob rau saum huab saum cua. Ntawm no kuv yog Tshav Yeej Phem Tshuaj Ntsuab hawm txog rau kuv tsoom nkauj muam nraug nus txhua leej txhua tus tsoom niam tsoom txiv uas nej tau soj qab taug lw saib kuv Tshav Yeej Phem Tshuaj Ntsuab nyob thoob plaws rau lub qab ntuj, xws li cov nyob rau teb chaws Amelikas, cov nyob rau teb chaws Fab Kis, Australia, Thaib teb, Canada, los yog Nplog teb, Nyab Laj teb, Suav teb, Phab Maj teb. Ib tsoom me phooj ywg, tsoom me kwv tij neej tsa nkauj muam nraug nus txhua leej txhua tus, tam sim no kuv thov kom nej pom kuv daim clip video no lawm, thov kom nej pab muab share mus rau cov niam cov txiv los yog cov nkauj muam nraug nus tam sim no nws tab tom sib yuav, es nws muaj txoj kev nyuaj siab xav kom muaj tub. Yog li no hnub no kuv yuav thov nej caw nej sawv daws los mus nrog kuv saib los yog tuaj mus koom kuv, kuv yuav qhia txog ib tsob tshuaj muaj tub raws li daim clip video ua ntej uas kuv tau cog lus rau nej lawm. Tsob tshuaj muaj tub ces yog tsob ntawm no na ib tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij tsoom nkauj muam nraug nus, yog tsob ntawm no na. Cov nplooj ces nws zoo li no. Peb Hmoob ces hu ua tshau toj, tsis paub hais tias nyob rau lwm lub teb chaws seb nej hu li cas, ho peb nyob rau sab teb chaws Nplog no ces peb hu ua tshau toj. Ces nws, thaum nws laus ces nws zoo li no lawm na, txi cov txiv laus nws qhuav ces zoo li no lawm. Tus tshau toj no muaj thoob plaws rau tsis hais Nyab Laj teb, Nplog teb, Thaib teb, Phab Maj teb, tshuav nyob rau Amelikas teb thiab txawv teb chaws seb puas muaj xwb. Tsob no yog ib tsob tshuaj uas muaj tub. Yav ntuj thaum ub tej niam tej txiv ces lawv yuav tsum yog fiv xwb na, 12 lag nyiaj ces lawv thiaj li muab rau xwb. Tab sis rau lub neej niam no kuv ntseeg tau los hais tias peb cov tub cov ntxhais cov niam cov txiv sawv daws, peb tsis paub txog peb Hmoob li tshuaj lawm, ces peb tsuas yog mus muab tshuaj mab tshuaj suav coj los kho xwb ua rau peb poob nyiaj poob txiaj. Yog li no hnub no kuv yuav coj nej los qhia txog tsob tshuaj no. Tsob tshuaj no yog tsob tshuaj muaj tub na. Tsob tshuaj no tsis yog siv cov nplooj, nws siv lub hauv paus, siv tus twm cag na, khawb tus twm cag, ces coj los ua qe noj tim nrog rau tus ntshuab tsw liab. Ib pliag no kuv yuav coj nej mus qhia txog tsob tshuaj muaj tub coj los tim nrog tus tshau toj no es kom muaj tub, es kuv mam li muab tso rau daim clip video tom qab no. Es tsob no ces yog ib tsob tshuaj muaj tub, tab sis tsob tshuaj muaj tub no ces nws tim ob yam, yam ib ces yog tsob tshau toj no tim nrog rau tus ntshuab tsw liab. Ib tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij tsoom nkauj muam nraug nus txhua leej txhua tus uas tam sim no nej muaj muaj ntxhais xwb es nej xav kom muaj tub los yog nej ho nyuam qhuav sib yuav es nej xav kom muaj tub ces tsob tshuaj no na ib tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tij neej tsa nkauj muam nraug nus txhua leej txhua tus. Kuv vam thiab cia siab hais tias hnub no kuv yuav los daws tau nej txoj kev nyuaj siab, yuav los daws tau nej txoj kev chim siab. Kuv yuav los ua kom nej txoj kev npau suav tshwm sim los muaj qhov tseeb rau nej, nej xav dab tsi kom tau dab tsi. Tam sim no kuv paub tau lawm hais tias tam sim no nej cov niam cov txiv cov tub cov kiv txhua leej txhua tus tab tom sib yuav, nej yuav npaj nej lub neej xav kom muaj tub zoo li teb li chaw, ces yus lub neej thiaj li yuav vam meej los yog thiaj li sov siab. Ces yog li no hnub no kuv coj nej los qhia txog tsob tshuaj muaj tub no pub rau nej ib tsoom niam tsoom txiv. Kawg no kuv thov hais rau ib tsoom nkauj muam nraug nus txhua leej txhua tus tsoom tub ntxhais hluas los yog nej muaj tub muaj ki lawm, thov kom nej pab muab share mus rau cov niam cov txiv los yog cov nkauj muam nraug nus lawv nyuam qhuav sib yuav los yog lawv sib yuav ua lub neej los ntev lawm, es lawv tsis muaj tub muaj ki es kom lawv tau paub tau pom es kom lawv ho coj mus kho lawv lub neej, es lawv txoj kev npau suav kom lawv ho caum cuag lawv txoj kev npau suav thiab kom lawv ho zoo li teb li chaw xwb. Ces qhov no yog ib qho tseeb lawm. Ib tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tij nkauj muam nraug nus txhua leej txhua tus, kuv thov hais rau nej lawm hais tias yog leej twg pom, leej twg paub tsob tshuaj no es leej twg tsis muaj me nyuam los thov kom nej pab muab rau xwb. Nej yuav nyiaj los thov kom yuav me me xwb, yuav ua dab qhuas tug li luag tej laus hais xwb, es thov kom nej txhob yuav nyiaj siab siab rau tej nkauj tej muam los yog tej niam txiv lawv tsis muaj tub muaj ki. Vim rau qhov hais tias kev nyiaj txiag no tsis yog ib qho tseem ceeb lawm, peb xav pom kom lawv muaj tub muaj ki xwb, qhov no yog ib qho tseem ceeb. Ces cov niam cov txiv cov nkauj muam nraug nus, yog leej twg ho xav hais tias, o, yog hnub no kuv qhia tau rau nej lawm, nej muaj tub muaj ki, nej ho muab de siab de ntsws li cas rau kuv los qhov no kuv nqa tes ua tsaug. Ho yog nej ho tias, o, nej muaj tub muaj ki lawm es nej ho txom nyem nej pab tsis tau de siab de ntsws rau kuv los kuv tsis xav li cas li na. Hnub no kuv zoo siab coj los nthuav tawm rau nej lawm ces kuv yeej txaus siab txhua yam yuav pab tau rau nej. Yog leej twg ho tsis nkag siab li cas los ho hu xov tooj tuaj rau kuv ntawm kuv tus xov tooj thiab kuv tus Facebook tau. Kuv zoo siab yuav pab cuam nej txhua leej txhua tus kom nej txoj kev npau suav kom tshwm sim muaj tseeb rau nej lub yim neej na ib tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tij neej tsa nkauj muam nraug nus txhua leej txhua tus. Mas kom ib pliag no nej ho soj qab taug lw mus saib rau kuv daim video txuas ntxiv tom no mus, kuv coj nej mus qhia txog tsob ntsuab tsw liab es yuav coj los tim tus no ua qe rau tus poj niam noj. Thaum tus poj niam coj khaub ncaws los yog thaum tsis tau coj khaub ncaws los kuj tau. Koj paub hais tias tus poj niam ntawd yuav coj khaub ncaws ces muab ob tug cag, xws li tus ib ces yog tus cag tshau toj thiab tus cag niam no ntsuab tsw liab, coj los kuam daim tawv mos mos ces do xyaw qe muab cub hau kom siav siav, coj los rau tus poj niam ntawd noj. Mas tsis yog noj es nws yuav muaj tub, noj mas ob tsob tshuaj no nws mus txhib lub qe me nyuam tub kom siav, es kom lub qe me nyuam tub poob los ua ntej, ces nws muaj tub lawm. Cov tib neeg uas khub niam txiv es nws muaj ntxhais xwb tsis muaj tub ces vim yog nws lub qe me nyuam tub tsis muaj zog, ces lub qe me nyuam tub siav tom qab ces lub qe me nyuam ntxhais siav ua ntej lawm. Ces yog li no thiaj li pheej muaj ntxhais xwb. Ces daj vij thaj yas kas phej, ces kuv yuav qhia nyob rau hauv kuv tus YouTube los yog kuv yuav qhia kev siv los yog qhia nim no ua qe li cas. Es yog nej leej twg ho tsis nkag siab tsis to taub li cas los nej ho mus nkag mus saib rau hauv kuv tus YouTube, kuv sau hais tias Tsav Yeej Tshuaj Ntsuab hauv kuv tus YouTube. Es kuv yuav qhia nej hais tias nej siv li cas thiab vib thi ntawm nim no yuav siv cov tshuaj no los yog vib thi ntawm qhov hais tias cov tshuaj no haus mus pab tau nej zoo li cas thiab kev ua kev siv kev noj zoo li cas na ib tsoom niam tsoom txiv tsoom nkauj muam nraug nus txhua leej txhua tus. Es hnub no kuv thov ua tsaug ntau rau nej tsoom phooj ywg sawv daws hais tias nej cov txhawj dej siab dej ntsws yog pab dag pab zog sau ntaub sau ntawv tuaj ua siab dej ntsws rau kuv, kuv zoo siab tshaj plaws tsis muaj yam dab tsi yuav piv tau. Yog li no hnub no kuv Tsav Yeej phem tshuaj ntsuab los ntsib li no xwb. Es nim no peb mam ho sib ntsib dua rau lwm daim clip video. Es ib pliag no nej ho soj qab taug lw mus saib nim no tus ntsuab tswm liab yuav coj los tim tus no thiab nej thiaj li paub siv na. Thov txim ntau, kuv tam sim no kuv yuav rov qab los qhia txog tsob tshuaj muaj tub txuas ntxiv xws li tsob thib ob, kuv hais tias ntsuab tswm liab. Tsob ntsuab tswm liab yuav coj mus tim rau tus nim no tshau toj, ces yog tsob no na ib tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij tsoom nkauj muam nraug nus txhua leej txhua tus. Yog tsob no, ces tsob no yog ntsuab tswm liab, ntsuab tswm mas nws muaj ob thwb na, ib thwb ces yog ntsuab tswm dawb, ib thwb ces yog ntsuab tswm liab. Ntsuab tswm liab mas yog lawv ho hu li no, ntsuab tswm liab mas thaum nws tawg lub paj, cov paj saum no nws tawg no ces nws liab liab, nws ua ib rauv loj loj ces nws liab liab. Ho yog cov ntsuab tswm nim no dawb no ces nws tawg lub paj, res paj ntawd mas dawb dawb. Ces cov no yog cov tsis yog na. Cov yog ces yog cov nws tawg lub paj liab liab. Ntsuab tswm ces nws muaj ob co. Ces koj mus khawb tus cag hauv no los khawb ib yam nkaus li thiab, mus khawb tus twm cag xwb ces koj muab coj los tim nrog rau tus nim no cag tshau toj, ces koj muab kuam mos mos, ces koj muab do rau ib lub qe, ces koj muab cub rau kom siav siav ces muab rau tus poj niam noj xwb. Ces yog cov neeg uas nws tsis muaj tub es nws pheej muaj ntxhais xwb, ces yog nws muaj ob yam. Yam ib, ces yog tus txiv ntawd nws cov nab xwab tsis muaj zog. Yam ob, ces yog tus poj niam ntawd nws lub zuas qe me nyuam tub tsis muaj zog. Ces lub zuas qe me nyuam tub nws poob tom qab, nws siav tom qab, ces yog li no thiaj poob lub qe me nyuam ntxhais ua ntej lawm, ces thiaj li pheej muaj me nyuam ntxhais xwb. Ho yog hais tias koj muab cov tshuaj no noj mus rau los ob yam tshuaj no noj mus, ces nws yuav mus txhib rau lub qe me nyuam tub kom lub qe me nyuam tub siav, es kom lub qe me nyuam tub poob ua ntej. Nawb mog ib tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij, tsoom nkauj muam nraug nus txhua leej txhua tus. Tsob tshuaj no yog ib tsob tshuaj peb Hmoob lawv fiv kaum ob lag nyiaj xwb na cov niam cov txiv cov kwv cov tij. Kuv nkag siab hais tias hnub no yog neb muaj tub, ces kuv tseem yuav nyiaj ntau npaum li cas ntawm neb los neb yeej muab, rau qhov tub ki yog neb txoj kev npau suav uas neb caum tsis cuag. Ces yog leej twg pab tau rau neb kom muaj tub muaj ki lawm ces tseem yuav nyiaj ntau npaum li cas los neb yeej muab. Kuv nkag siab, kuv to taub zoo txoj kev peb ua neej nyob. Yog koj tsis muaj me tub me nyuam ces koj yeej tsis tsim txiaj dab tsi, luag saib koj tsis rau nuj nqis. Ces yog li no peb Hmoob mas thiaj li yog tias yog tub, ces yog tus tseem ceeb tshaj plaws lawm, tus los tuav nce dab. Ces tseem zoo tseem phem los yuav tsum muaj ib tug ob tug coj los tuav nce dab. Ces luag tej laus thiaj hais tias ua qoob ua loo ces ua los npaj tshaib, tu tub tu kiv ces tu los npaj laus. Ces yog li no tshuav coob leej ntau tus, cov niam cov txiv, cov nkauj muam nraug nus nws sib yuav los tau ntev lawm nws tsis muaj tub muaj ki, los yog cov lawv twb sib yuav lawv muaj tub muaj ki lawm, muaj ntxhais xwb lawv tsis muaj tub. Ces yog li no lawv txoj kev nyuaj siab, lawv txoj kev npau suav lawv thiaj caum tsis cuag. Yog li no hnub no kuv thiaj yuav los qhia rau nej ib tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij tsoom nkauj muam nraug nus txhua leej txhua tus es nej ho coj mus siv. Tsob tshuaj no yog ib tsob tshuaj tej niam tej txiv lub neej thaum ub ces lawv yeej fiv nyiaj 12 lag nyiaj xwb. Ces yog li no tam sim no kuv xav hais tias yog kuv tau nej 12 lag nyiaj los kuv yuav zoo siab tsis npaum li nej tau ib tug tub es nej zoo siab. Qhov no yog ib qho tseem ceeb tshaj plaws hauv kuv lub siab kuv xav tau lawm. Ces nej cov niam cov txiv cov kwv cov tij cov nkauj muam nraug nus txhua leej txhua tus, yog leej twg pom kuv daim clip video no lawm los thov nej pab muab share mus rau cov khub niam txiv nws nyuam qhuav sib yuav los yog cov lawv sib yuav lawm es lawv tsis muaj tub muaj ki los yog muaj tub muaj ki lawv tsis muaj tub es lawv muaj ntxhais xwb kom lawv tau paub tau pom es koj coj mus kho lawv lub neej, kom lawv caum cuag lawv txoj kev npau suav. Peb Hmoob tus poj niam twg muaj ntxhais xwb tsis muaj tub los lub neej yuav tawg ib zaug, vim tus txiv yuav mus nrhiav ib tug niam yau coj los yug tub raws li tus txiv txoj kev xav, es yuav los tuav tus txiv lub neej. Ho yog khub niam txiv twg nws tsis muaj tub muaj ki, tsis muaj tub tsis muaj ntxhais li los ob niam txiv no txog thaum kawg lub neej yuav tawg, vim hais tias tus poj niam tsis muaj me nyuam ces yog no tus txiv yuav mus caum nws txoj kev npau suav, ces thaum no lub neej yuav tawg txawm sib hlub npaum li cas los yuav tau sib ncaim. Ces yog li no hnub no kuv thiaj li yuav txaus siab coj los pab cuam rau nej kom nej lub neej txhob tawg, kom nej lub neej txoj kev npau suav, kom nej caum cuag nej txoj kev npau suav nej xav tau. Ces yog nej leej twg ho xav hais tias ho hlub thiab hmov tshua txog kuv tus qhia, es nej ho yuav muab dej siab dej ntsws txawm tsawg kis los xij peem tuaj ua dab qhuas tug los ua dab tshuaj los yog ua kev pab dej siab dej ntsws rau kuv los kuv zoo siab nqa tes ua tsaug ntau rau nej. Yog leej twg ho xav tias o ho txom nyem pab tsis tau dab tsi li los qhov no kuv yeej tsis xav dab tsi, kuv nqa tes ua tsaug thov kom nej lub neej nyob luag ntxhwb ntxhi xwb ces kuv zoo siab lawm. Yog nej leej twg ho tsis nkag siab thiab tsis to taub zoo no los ho mus saib rau hauv kuv tus YouTube, kuv sau hais tias Tsav Yeej Tshuaj Ntsuab. Kuv yuav qhia txog kev siv thiab vib thi kam phej pub rau nej hais tias siv li cas, los yog thaum tus niam tseem hluas tab sis tus txiv laus lawm es nws tsis muaj me nyuam. Tus niam yeej tseem yog coj khaub ncaws pov kab tib li qub tab sis tus txiv nws muaj hnub nyoog lawm es nws tsis muaj me nyuam. Yog li no nej yuav ua li cas thiaj li muaj tau me nyuam no los nej mus saib rau hauv kuv tshooj YouTube, kuv yuav qhia nyob rau hauv kuv tshooj YouTube, rau qhov tias nyob rau ntawm kuv tus phem no ces yog kuv thaij daim video ntev ntev ces kuv loo tsis laib rau hauv kuv tus phem lawm, ces kuv yuav coj mus loo rau hauv kuv tus YouTube. Es thov kom nej cov niam cov txiv cov phooj cov ywg uas nej tau soj qab taug lw kuv los nej ho pab mus txhawb nqa kuv thiab. Kuv tus YouTube no los kuv nyuam qhuav ua tshiab xwb ces thov nej pab mus txhawb nqa kuv, es txhua txhua yam tshuaj kuv yuav coj los qhia lub siab dawb paug pub rau nej tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij tsoom nkauj muam nraug nus txhua leej txhua tus nyob rau saum huab saum cua na. Ib tsoom niam tsoom txiv, kawg no kuv thov ua tsaug ntau uas rau nej cov tau tim tas, tau soj qab taug lw saib kuv Tsav Yeej phem tshuaj ntsuab, kuv zoo siab tshaj plaws tsis muaj yam dab tsi piv tau. Kawg no kuv thov lub ntuj lub teb foom koob hmoov rau nej khub niam txiv uas coj cov tshuaj no coj mus noj lawm, thov kom nej muaj tub raws li nej lub siab xav, raws li nej lub siab ntshaw, nej txoj kev npau suav kom nej caum cuag hnub no mus kiag no nawb mog ib tsoom niam tsoom txiv. Yog nej leej twg ho tsis nkag siab los ho sau ntaub sau ntawv tuaj rau ntawm kuv Tsav Yeej phem tshuaj ntsuab los yog sau ntaub sau ntawv tuaj rau hauv kuv tus nim no YouTube, kuv zoo siab txais tos yuav teb nej cov ntaub cov ntawv txhua leej txhua tus. Thov txim mus rau cov niam cov txiv cov phooj cov ywg cov kwv cov tij uas nej sau ntaub sau ntawv tuaj rau kuv, es kuv tau teb nej cov ntaub ntawv qeeb lawm los thov nej ho zam txim rau kuv, rau qhov tias kuv muaj hauj lwm thiab ces cov phooj cov ywg nws sau ntaub sau ntawv coob heev tuaj rau kuv ces kuv yuav teb tsis yeej ces yuav qeeb zog lawm, tiam sis kuv yuav teb kom tag rau nej ib tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus na. Li no xwb, kuv Tsav Yeej phem tshuaj ntsuab los ntsib nej li no xwb. Nyob zoo, peb mam sib ntsib dua rau lwm daim clip video. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob hmov thiab tshua.